Чу бе. Бойко, чу бе цара. Да. Дерриг дойр. Дала веза. Пакет хьалахьчу, но. Ага. Чу вас вези со? А, ца оьшу, ша хьалбер бу хьуна, братишка. Ну, ладно, сейчас чус. О, хӀара хӀун деш ду? Ой, а, де! Корта ара баьккхина Ӏаш ма ду. Эй! Герой России хӀокху балхе Ӏаш. А, ясен. Хабар юьйцури, на. Хабар ца юьйцу, лечар, борза на оцу. Да, да, дукха хьайн герз дагӀар. Ах, мать. Когда делает на кухне. Раунд с маслом. Компьютер кийгӀош. Зубер, ты не зрелищный бой показал, бохуш, да? Лелаш болчаьрга боху. Хьадуй, цхьана тренировке хьовсийша, ерам хьайгӀор дацар ас. Вел да вел! Ибах арсу! Вел шу! Раз пять! Хьагайна, мича Ӏаш шу? Детский кресло. Я моя схавочка. Эми көргүлө да барып, мына мончадан башыңа коп келле, давай. Хьан дийцал? Машен чехка ваьккхина, аьлла, цхьамма дийцина, иштта хӀума чехка воккхуш дац машен, Дела да. Цо цӀа веача суна еттар ю, юха кара веача ас хьуна еттар ю. Виц ма вела. Хьо шолгӀа зуда аьлла гӀерта боху, бакъ дуй? АстагӀфируллах, кхетар паника яц, Ӏа ца йоккха йоӀ ду. ГӀерта вац, лууш ву. ДӀа хӀун дан дагахь ву? ДӀа лаьа лууш, дӀа лела воккха хӀун дийр ву? Почему так часто пропадаешь? Из-за этого цхьа хӀума ду, брат. Девне ма вала, вай шу хьуьра девне ваьлла, кхетташ вац. Кхеттий? Дика дуй? Кхера велла хӀара шу. Кхера ца велла цхьа дад. Со Бойко, хьан рост хӀу я, рост? Рост веш я цокка ду. Ой, оккан, со духа дукха, хьан кхийсале чу цигахь. Вот, Аса хӀокха дийдун са тӀекхача тӀа. Собар де, хьайн цхьа дойномаш дуьйцуш ву, гура, тӀекхача тӀа бош. Хьадийца шамагар, тӀе ма ваха, хӀинца тӀе вогӀа. Вай тӀа ма. Ту доцца е тӀе, хӀума ма тӀе вай иштта. Собар де, иштта. Тела бат. तुम्हें देखते ही पहली नजर में तुमसे प्यार हो गया था। Девушка, как тут прямо пойти? Прямо как тут надо? Практически беседы с несовершеннолетними лицами. Как мы можем видеть, дети не нарушают общественный порядок и не нарушают какие-либо другие законы. Нарушаете что-то? Да. Полномочия. Деда, ма бабила, тхуна ца оьшу и кӀенташ. Ислам, Ислам, сахар дуй, и хьал ма даккхахь. Ислам, ас хӀун де, хьан ца вовш хилча? Нокъун сан. КӀаьдвелла вац. Зелим, марш вогӀала, брат. Зелим 206. Вы будете отдыхать этим летом? Я буду отдыхать, наверное, в тюрьме. Себре хилчара хьуна дийцина. Книга дӀайилла. Хилла дера цӀе, вала да хилча, со вон цо. Са да хилча, со вон цо. Цо дийцина, цул чӀогӀа хилла-кх со. Хьоьхь сан номер ю. Сан номер хьоьхь ю. Эй, эй, эй! Мария, на, эй! Мария, на, бой! Давай! Собар йо. Так. Тормоз, тормоз таӀайо. Собар йо. Всё, хьан хан дӀаели, вахӀос. Пхиъ туьманах кхин хахкавала йиш ма яц цхьа хӀу дийца, хьан? ВахӀос, хан дӀаяьлла. 200 рублей дала дезаш ву хьо хӀокху тӀехула хахкуш. Ас чу хуург делла дара. Сан рожа а гойтий, оьцуш ма ду миллиардаш ахча Москвахь болчара. Со-м хьо Нохчийчохь авторитет ма хьуна, со мила ву ца хаьа, по идее. Укх вай лавар доцург бац. Дера ду ахь ца хаьа. Сан цӀе Ӏаьржа Ӏумар ю, лев жизни погонял ю по России. Герой России еза, медалаш еза аьлча, я патриот народа, не наёмник аьлла, кӀант ву со. Кечвий? Елота. Айол гӀайин. Кечвий? Йон. Юго, ку чалайла. Вай. Эй, ва аьлла-кх шен дега, иштта дӀайиш масийтта кӀант ву шена, ша хӀун дийр дара те аьлла, хьо йогӀуна туьйзург. Дас аьлла-кх, кхана 12 аьлча массаьрга а воккхийна вовшахкхета аьлла. Дика ду аьлла, йоӀ 12 аьлча ша беггехь кхайкхина вовшахкхеттала. Хьабаьхкина гулбелла Ӏаш болчу дас тӀе а веана бахара, бахьа до хьалабаьхка хьажийна до девятиэтажку шишина гуш ю аьлла, тӀе хьала а ваьлла, хьалха чу кхоссаелча йогӀуьйтура шай ваӀ аьлла, гӀоввал ша бег бойту хьалабойли бахьа, хьалахьоьжуш Ӏаш волуш цхьаъ Ӏаьржа пӀелг йолуш, Ӏаьржа коьртахь шляпа йолуш цхьаъ веана чу вуьйжу бахьа, хьала а гӀаьттина, дӀа а ца Ӏаш, тӀе куьг тоьхна, юха хьалаведда волчу волу дас бахара бахьа, хьаверза гӀанта, хьан дай ваӀ, хьай ваӀ, хьуна йогӀу вай. ЙоӀ а майги вала арахьа зийца сайн мийра тоьхча, ну, до Ӏаьржа лан бахара цо.